Mejuah-juah man bandu kerina kam serayan Tuhan i bas gereja GBKP, terkhusus i bas Klasis Kuala Langkat, capa pe kam ringan. Sekali ndai sikapken kami bahan sermon khotbah guna Pekan Penatalayanen, wari berngi si penamken Jumat 22 Januari 2021. Sope sibenaken, mari lebe kita ras ertoto, ertoto dage kita. Bujur Bapa i bas keleng atendu si enggo mialoken kami kerina serayandu. Enggo seh nge paksana kami guna ersikap, sope kami ngelaken katandu nandangi perpulungen Tuhan, tengah-tengah kebaktin Pekan Penatalayanen wari berngi si peenamken. E makana Tuhan perlengkapi kami salu serta i bas persikapen kami sekalenda, gelah payo rasken sentudu bagi peratendu, kata si elaken kami nandangi perpulungen Tuhan. Ibenaken kami persikapen kami enda Bapa, i bas gelar Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, mari sibenaken sermon khotbahta guna kebaktin Pekan Penatalayanen wari berngi si penamken. Invokasio si ibuat i bas kebaktin enda tersurat i bas Kitab Heber bindu 13 ayat 8, jenari ogen si pemena tersurat i bas Kitab Jesaya bindu 2 1 seh 5, janah bahan khotbahna tersurat i bas Kitab Matius bindu 15 ayat 1 seh 9. Janah bahan khotbah enda me iogeken kami man banta kerina. Bagenda kata Dibata. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus. Nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarndu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Yesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata, erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, 'Adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken hamati orang tuana. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata, erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekula-kula, tuhu kal kai si ikataken Nabi Yesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Seh i jenda kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas kebaktin Pekan Penatalayanen wari berngi si peenamken. Kekelengen Tuhan, tema si isikapken i bas kebaktin Pekan Penatalayanenta i bas wari berngi si penamken enda, e me penataan adat. E me penataan adat. Kekelengen Tuhan, sebagai kalak Indonesia, tentu kita nggeluh i bas lingkungan si lit erbage budaya, si terbentang arah Sabang seh ku Merauke. Apai ka ngadina si nenter belangen e me kerina doni enda. Terbentang meribu-ribu bangsa si lit alu erbage-bage budaya. I bas erbage-bage budaya si lit i babo doni enda, maka banci siertiken, budaya enda si mewarnai, bahkan si ngaturken, ntah pe pengendali kegeluhen manusia. Benaken i bas bertin nari, pertubuhna ku doni enda, perjabunna, seh ku bas kepatenna. Enda iciptaken manusia guna ngaturken pergeluh kegeluhen kelompok. Segelahna nggeluh ia kerinana alu ratur, janah banci nggeluh i bas kekelengen ras kedamen. E maka iberlakuken me enda kerinana generasi ku generasi, ilakoken nge berulang-ulang, seh maka enggo menjadi kebiasaan. Kebiasaan enda me si igelari budaya ntah pe adat. Jenari berkembang me tujun adat enda. Lanai bo terjeng ngaturken perdalinen kegeluhen kelompokna nca. Lanai bo terjeng segelahna nggeluh i bas kekelengen ras kedamen nari ngenca. Tapi enggo ikawitken ka pe ku ranah penghamaten nandangi leluhurna. Seh makana turah unsur sangsi i bas. I ja ise si la ngelakoken adat, maka ia icap pembelot, pengkhianat, pembangkang, bahkan pemberontak si lanai hamati leluhur, janah ia pe harus ndatken hukuman. Sebalikna, ise si ndalankenca, maka ia ngaloken pasu-pasu i bas leluhur nari. Kekelengen Tuhan, i jenda idah makana manusia ncubaken guna merelasiken bagin dunia ras bagin spiritual, seh makana dampakna, bagin si sepele si la ermakna pe banci jadi masalah si mbelin i tengah-tengah kegeluhen manusia. Wari berngi si penamken enda, kita erlajar kerna penataan adat. Tentuna penataan enda, penataan si ngena ate Tuhan. E makana tanda kita kalak si erkiniteken man Tuhan, sekaligus kalak si eradat Karo, maka perlu nge enda sieteh uga nge enda carana penataan adat si ngena ate Tuhan. Penataan adat si ngena ate Tuhan, erpalasken bahan khotbahta sekalenda, banci sipelajari si pertama lebe. Penataan adat alu makeken perukuren ntah pe akal budi. Gambaren pertentangen kerna adat rasken kiniteken enda banci siidah i bas bahan khotbahta sekalenda. Alu singkat i je, pertentangen enda e me pertentangen kerna posisi. I ja nge enda posisi budaya adi iperhadapken rasken kiniteken? Siperdiateken bas ayat 1 ras si peduaken. Reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Yesus guna mpersingeti Yesus kerna hal murihi tan sope man si la ilakoken ajar-ajarNa. Ia kerina erpengakap maka ajar-ajarNa enggo ngelanggar adat. Engkai? Erkiteken adat kalak Jahudi murihi tan sope man e ncidahken penghamaten man Jahwe ntah pe Dibata. Jelas kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi enda lebih mementingken adat asangken pedah Dibata. Alu kata si deban, pedah Dibata enda enggo italuken adat manusia. Kekelengen Tuhan, murihi tan sope man si tuhuna e me perbahanen si mehuli. Segelahna tetap terjaga kebersihen ntah pe kesehaten kita i bas kita mansa. Tapi murihi tan enda dungna berkembang jadi adat. La banci man adi la murihi tan lebe. Seh makana murihi tan lanai ermakna guna menjaga kebersihen ntah pe kesehaten nari, tapi dungna enggo jadi adat. Lanai logis adat enda, erkiteken ikawitken ka pe bas masalah erkiniteken man Tuhan. Adi sibayangken dikune sekalak jelma i bas sada ingan si mesera ndatken lau, umpama padang gurun, ia butuh man. Uga nge enda nina i bas paksa si e? Lalap ia la man man, erkiteken arus murihi tan lebe maka banci man. E makana murihi tan enda ilakoken lanai erpalasken perukuren si sehat, tapi erpalasken adat. Suka tidak suka, mau tidak mau, arus ilakoken. E maka Yesus njawab penungkunen kalak ndai alu mereken penungkunen ka mulihi arah pedah Dibata kerna nghamati orang tua. Enda ayat 3 seh ayat 6. Lanai ia perlu nghamati orang tuana erkiteken alasen nehken persembahen man Tuhan. Yesus mereken pengertin enda segelahna sadar ia kerina. Apai nge enda pentingen? Adat ntah pedah Dibata? Artina, Yesus labo ngataken maka adat manusia labo perlu i bas kegeluhen. Tapi Ia i je mengataken apai si prinsip mutlak si la banci ganggu gugat, apai si fleksibel relatif si banci iperbaharui. Sederhanana, apai nge enda ganjangen, Dibata ntah manusia? Peraturen si apai nge enda man ikutenken, ras apai nge ndia si menyesuaiken? Adat i bas tiap suku bangsa si lit i babo doni enda, adi guna kiniulin, janah adi banci ikuti alu perukuren si logis, maka tentuna kerinana mehuli, janah pasti labo itentang Dibata. Jelas i je, Yesus ngajarken kerna peran penting akal budi manusia. Si inget, tupung guru agama nungkun man Yesus kerna perintah si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama, Yesus mengutip Ulangen 6 ayat 5. "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatan." Tapi i bas Matius 22 ayat 37 i je labo ipakeken Yesus kerna segenap kekuatan, tapi ipakena segenap akal budi. Cuba pergermetken perbedaan enda. Yesus merubah kekuatan jadi akal budi. I bas zaman padan si ndekah, kalak Jahudi seh kal patuhna. Tapi kinipatuhenna e labo erpalasken akal budi. Kinipatuhenna enda erpalasken gegehna jine. Dibata erpengarapen man ajar-ajarNa guna ngkelengi Ia alu labo terjeng segenap hati, segenap jiwa, tapi alu segenap akal budi e jadi tambahenna. Kerinana harus ipikirken lebe. Tuhan la nggit ajar-ajarNa patuh membabi buta, tapi patuh alu dem pengertin. Alu bage, maka banci itentuken akal budi. Kerina si iciptaken manusia sipatna fleksibel, relatif, berubah-ubah, sedangken kerina si iciptaken Tuhan sipatna mutlak, tetap, la banci iubah-ubah. Bagi nina invokasionta, Yesus Kristus bali kap nderbih, sendah seh rasa lalap. E makana penataan adat si ngena ate Tuhan si pemena enda, e me alu makeken perukuren ntah pe akal budi. I ja nempatken pengajaren ntah pe undang-undang Tuhan, e kerinana jadi tolak ukur lako ngenehen, nerangi, ras mpelimbarui adat si lanai sue bagi pengajaren ntah pe undang-undang Tuhan. I bas adat terkhusus kita kalak Karo, adatta melala kal si la banci ijelasken alu akal sehat nari. Melala adatta enda si risiken ancaman, kutukan i bas nini-nininta si adi, segelahna generasi-generasi berikutna mbiar seh makana tetap ndalanken adat enda, tandana ia nehken penghamaten, padahal si tuhuna lanai sue ras si ngena ate Dibata. Cuba siksiki, adatta si lanai masuk akal, tapi tetap sidalanken. Enda penataan adat si ngena ate Tuhan si pemena. Janah penataan adat si ngena ate Tuhan si peduaken, e me penataan adat alu makeken jati diri si tetap. Si idah kekelengen ni Tuhan, maka undang-undang kalak Jahudi si niajarken kalak Farisi ras guru-guru agama Jahudi enda la sendalan. Ia ngajarken undang-undang, tapi ia ka nge ndia si ngelanggarsa. E maka Yesus mereken pengertin i bas si enda, makana ia kerina salah kerna ajaren murihi tan alu memperhadapken kerna pedah Dibata, kerna soal hamati orang tua. Ia mereken pengajaren man kalak kerna hamati orang tua alu pengajaren si papa. Iajarkenna maka lanai bo perlu mereken penampat ntah pe membiayai kegeluhen orang tua, ntah pe nehken keleng ate man orang tua, arah si lit i bas anak nari, adi kai si lit i bas anak e enggo ipersembahkenna man Tuhan. Luar biasa kal tuhu-tuhu pengajarenna. Seh makana erbelas Yesus i bas ayat 7 alu ngataken, "O kam kalak si pekulah-kulah." Adi bas bahasa Indonesiana, "Hai kamu orang munafik." Lain ibelasken, lain idalanken. E maka hati-hati. Teridah bas tatapen ia meteh adat, tapi si tuhuna ia si la radatna. Umpamana, ngasup ia la erkuan ras orang tuana. Jenari ngasup ia ngataken, "Labo mberat kalimbubu, ratur nge ban kami anak berundu." Tapi kinatana, iberatina kalimbubuna ndai alu ngukurken harianna, nempusi bagin si mehulina si oratna e man lanken. Jenari wajar nge enda kita si latih, ban-ban saja je pengeluarenta. Kerina me kari galari kalimbubuta. Jenari ngasup kang ia ngataken, "Labo mberat kalimbubu, ratur nge ban kami anak berundu." Tapi seh kenca utang e, lanai kita je. Melala denga si deban. Cuba siksiki kerna si enda. Genduari enda cakap saja lanai lako. Ulin sip ngerana, tapi melala ndalanken si mehuli. Asangken ngeranai saja, tapi labo kai pe ibahan. Adi bage pas kal bagi peribahasa ngataken, "Tong kosong nyaring bunyinya." Gongna e terbegi sada kuta, tapi la lit isina. La lit nanamna akap si nterem. Jenari terdauhen, pekulah-kulah enda pe ngataken kerna kegeluhen si mberat sebelah, mementingken adat asangken erdibata. E maka ayat 8 seh 9 ngataken, nina Dibata, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia." Kekelengen Tuhan, kesangapen kal man kita kalak GBKP. Sabap kita iajari, ibabai guna nggeluh alu la ersembelahen. Ibentuk me jati dirinta si tetap, e me erkiniteken janah radat. Mungkin melala denga kita erpengakap maka jadi ngawani perpulungen e seri bagi STM, segelah ula kemalun kal tupung perlu e. Erdandanken si e maka lebih mbue kita milih ndahi lakonta, kecuali tenah si la erpulung ya, asangken ndahi Dibata terkhusus wari Minggu. Malangen kita nandangi kalak si idah, asangken man si la idah. Padahal jelas ituriken i bas pengogen si pemena, i bas Jesaya bindu 2 ayat 1 seh 5, maka kemenangen, kemalemen ate, keriahen si mbelin enda, Tuhan kal ngenca si ngasup merekenca man manusia. Erkiteken kai? Erkiteken peraturan Dibata, undang-undang Dibata la pernah berubah. Artina, peraturan Dibata serta ngkap. Sementara peraturan manusia berubah-ubah zaman ku zaman, artina la tersilahken i bas kesalahen nari si i bas sada paksa mereken kekecewaan. E maka manusia la ngasup mereken kerinana seakatan, ye, ntah pe Dibata ngenca. I bas paksa enda, adi bagenda denga kegeluhenta, maka kita pe tergolong kalak si pekulah-kulah. I ja ikataken Yesus erpalasken Nabi Jesaya, la lit ertina persembahen si ilakokenna kerina enda man bana. Kekelengen Tuhan, enggo me nina tangkas sipelajari kita, uga carana kita menata peradaten kita selaku kalak Karo, segelahna tetap ngena ate Dibata. Kuncina, penataan e alu makeken perukuren ntah pe akal budi, ras pe alu makeken jati diri si tetap. Mari ras-ras kita menata layanken kerna peradatenta i bas tahun 2021 enda reh mehulina bagi si ngena ate Tuhan, segelah arah peradaten kita kalak Karo tetap ersinalsal terang kemuliaan Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas paksa enda isehken kami ku adep-adepenNdu, persikapen kami enggo me enda erkedungen. E maka kemahenNdu i bas ia enggo ngadi ngerana. Kam ka dage si erkuasa i bas kerina serayan Tuhan i tengah-tengah gereja GBKP, terkhusus i bas Klasis Kuala Langkat, guna mperlengkapi ia, i bas ia ngelaken kataNdu pagi, i bas kebaktin pekan penatalayanen wari berngi si penamken. Gelah tuhu-tuhu pengangkan ras pengertin kerna perpulungen Tuhan reh kuhna i bas kebaktin enda nari. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, iendesken kami persikapen kami enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin.